Oosi, mina oosi mekkima, mamse lõi mind kulbiga, mina tuule tukiga, mamse kukkus maha, mina kappi taha, leidsin rupla raha, matsin mamsi maha. Kell oli 12 löömata, saksad saalis söömata, vana koer läks vaatama, saksad saalis surned. No nii, tere õhtust siis kõigile, õhtune aeg on käes. Meie saame siis alustada juba teist kordselt seda toredat tava, milleks on siis meie vanaemade suust kuulnud laulud. Ja esimese loona siis kõlaski selline lugu, mida tema minu vanaema siis oli juba üpriski vana, peale 90, siis tema alati kui tuli sööma, siis ikka laulis seda laulu. Ta ei mäletanud enam hästi, et kas ta oli juba seda lugu ette kannud või mina ütlesin, et sa täna juba lausid seda lugu, aga siis ikka talle meeldis see lugu ja see on jäänud kõrvu püsima. Ja teise looga jätkame ka minu vanaema suust kuuldud Muru eide tütred. Selline lugu siis oli Muru eide tütretest rääkis. Aga millega nüüd edasi siin jätkame? No nüüd on jällegi Martini vanaema laulud Heinale. Mina pean need lugusid kõik midagi noodist vaatama, sest mulle muidu peab viis sassi. Tegelikult ka mulle oli siin sama moodi, aga no, üks kontsert on juba selja taga, et asi hakkab nii-öelda juba sisse kuluma ja väikse on neid lugusi kuuldud ka. Aga muidugi see oli suur selline avastusrõõm jällegi, et omakorda nüüd need lood leida ja uuesti neid sõdaviisi mängima hakata Eesti lõõtspilli peal. Vanaema minul lõõtsa ei mänginud, et tema laulis igate pidi ja igal pool ansamblites ja koolides, aga lõõtsa peal neid lugusid pole varem küll kunagi. Ega kahe liha lõõtsa küll ühte vanaema olnud. Aga siis Heinale, lähme Heinale, see on see kui jaanipäeva aeg. Thank you.
Oh.
Ah, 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 ah.
on kulda poiga mina. Neid ütles mulle, kui hulda me saanud selles saa. Neid ütles ja tulla korda, kui oks valmeda. Yeah.
saab maha jääda, muud jumale tulike. Aivar Teppamägi, Aivar istus seal, sest et kunagi Anita, et siis minu vanaema oli meie juures ja Aivar tuli ka meie poole. Vanaema, seda Aivar tuli ja küsis, et mis ma sulle mängin. Vanaema oli nagu midagi pähe, et mängi kuldseid roosid. Ja sellest ajast peale nagu vanaema lemmik looks, kui need see kuldseid roosid. Kui ma ka Narva Jõesul sattun, et siis tuleks kindlasti mängida seda olnud alati. Oh, yeah.
Thank you.
kerime kiiremini. Kerime, jah. Võtame ühe loo, mida laulis kindlasti ka minu vanaema ja sinu aplaas. Umpa, umpa. Thank you.
lapsed tulevad, kõik palju pettuda. Seda siis kasseti pealt, mida ema lindistas aastal 1990 ja siis kannab pealkirja ilus poiss, küll olen ma. Ja kes on kuulnud, see kuulnud, kes ei, siis seal oli põne kuule. Thank you.
Oli selline arvestatud, et lubatakse, et meil sama võib mitte tundi olla.
selles mõttes, et seda, selle kaava viimane lugu siis ütleb lisa lugu. Vanaemal maal, see on auavaldus, autusavaldus meie mõlema vanaemale. Minu vanaema kahjuks küll enam ei ole, ta sai see suvi olnud täpselt 100 aastaselt saanud. Asa vanaema on veel elus, seda on Narva jõesus, aga see lugu on siis, jah, see lugu on siis neile. Vanaema saan oli juba päeva, kompide sa pooli nagu nagu külma päeva. Oh,